Oh, belagak nian aku. Mencari anu Sarip. Wajar lah Prilly tu galak samo aku, eh. Misalnyo aku nyali ando aku ni. Oh, dem. Wajar, wajar. Cewek aku ni cantik pulo, eh, dak? Wajar nganter samo aku. Kiro-kiro. Wow, motor yang alangkah bagusnyo, Mang. Berapo, Mang, nak dijual? Hah? Bukan, Dek, nah, bukan. Sudahlah, aku lagi nyari, Mang. 2 tahun aku nyari motor ini nih. Mau, Mang, berapo nak jual? Aku banyak lah, lagi banyak duit nak beli nian aku ni. Lah, berapo tahun nian aku? 2 tahun aku beli motor cak, nak nyari yang cak ini bagus kan, loreng-loreng cak ini. Mang. Nak berapo sudah, nah? Maaf, ini bukan. Sudahlah, nak berapo, nah? Aku nyediake duit 2 juta, eh, kagek kalu kurang, tambah lagi, nah, nah, 2 juta, eh. Nah. 2 juta dah. Iyo, 2 juta, eh. Galak. Sudahlah deh. Ya sudah. Nah, sudah. Masih. Ya. Nikmatilah motornya. Iya, iya. Ah, mantap nih. Oi, dah. 2 tahun nian aku cari motor cak ini nih. Eh, lemak dak, eh? No, lemak motor ini. Masih bagus pulo, no. Coba, coba, minggir, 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 minggir. Awas, awas. Apa ni? Aku ni nak cepat, awas, awas, awas. Lah, motor aku ini, oi, beli ni 2 juta. Motor aku ini nih, jauh, jauh. Aku nak cepat. No. Awas, awas. Ah, dah. Wong gilo. 2 juta. Mang, motor aku 2 juta, mau beli motor ini, Mang. Itu masalah kau, bukan masalah aku. Mang, 2 juta aku beli motor ini. Cepat, eh. 2 juta, Mang. 2 juta aku beli motor ini. Mang, 2 juta. Oh, Mang, 2 juta aku beli motor itu. Duit aku ya lagi duit kantor itu ya. Ya Allah, mana 2 juta.